Andre, vist võib õnne soovida selle ühe punkti puhul. Küll lasite endale värava lüüa eduseisust ja tuli 1-1, aga pigem ilmselt see on ikkagi võidetud punkt. No pigem kindlasti, et ilmselt siuke aus tulemus, sest Infonet ikka üritas ja neil oli ka ikka momente oli siin, nagu mitte nüüd üüratult palju, aga selles suhtes, et kahju meie poolt, et läksime juhtima, et oli siuke kontrolli all täiesti mäng, et siuke standard olukorra järgne olukord, mis ei üksi, et no suht kiirelt tuli tagasi, et no kahju muidugi, et täna võibolla oleksid nagu rohkem välja kraapinud. Aga üldises plaanis ikkagi, kui vaadata päris sellistes pikkades mänguperioodides teie mängupilti, vastas ikkagi ju tiitlikaitse, siis mängisid hästi täna, head rahule meeskonnaga. Jaa, absoluutselt, et see, mis me nagu tahtsime teha, et taktikaliselt nagu võib öelda, et peaaegu veatult, et esine poolaeg oli seal 3-4 momenti, kus me nagu sellised rumalad eksimused, et ääre pealt oleks ära karistatud, aga üldises plaanis, et omasime ise nagu rünnakul kiirrünnakutel väga häid momente ja siin teine poolaeg, eks see mäng kuidagi oli, et vahepeal see info, et meie poole peal oli pikalt ja siis vahepeal saime ise ka nagu neid surutud, et kindlasti hea mängupilt. 10 vooru mängitud, vaatasin just, et teil vist täna oli jalgkoosseisus platsil 3 meest, kes eelmisel ajal ka selles meeskonnas mängisid, et hakkab see kooslus vaikselt klikkima? Ei, absoluutselt, et üldse need viimased mängud, et just see, ütleme nii, et palliga mäng siuke ja siuke rünnak, et seal on juba suhteliselt asjad nagu paigas, et rohkem probleeme tekitab just see kaitsemäng, üksteise mõistmine ja tuleb nagu noorte puhul siis palju suhteliselt veel rumaleid eksimusi, et küll me saame varsti nendest ka lahti ja tuleb ka rohkem punkte. Mis on väljaku kohta, ütled, Albert Prosa oli üsna kriitiline, eks ta näha on, et ta selline künklik on, et mis sinu seisukoht on selles osas? Ei noh, ega ta selles suhtes ei valetanud, et tõsi asja on see, et muru veel väga ei kasva, et see aasta on nagu siuke väga külm aprill olnud, et siin läheb ikka kuu aega veel, et siin natuke juba muru hakkaks tulema, aga seda oli teada, välisime ka enda mängu selle järgi, et see muidugi pärsis ka nende mängu väga tugevalt, aga nii see paraku on. Ja nüüd väga tahtis mäng ees ootama suvel nädalal, poolfinaal karikas, sinna ilmselt täie jõuga peale teist varianti ei ole. No absoluutselt, et hetkel siis, et väga ooja kõige tähtsam mäng, et siin need halvad tulemused, mis me oleme siin saanud, et meil nagu selle karikaga on nagu võimalus see aasta nagu ma arvan need heastada, et kindlasti taastume nüüd ära ja lähme sinna sajaga peale. Olgu, aitäh sulle!